BJP bai IPFT jot wngkha, jot sorkaro tongmani gunui aphuru 2021 o jot mankha. Tabuk 5 bosorni mathai mananiya mukhyamantri public ni bwskango, media ni bwskango phai kok sapaio je BJP 11 ta o bachai 10 ta mankha, IPFT 17 ta o bachai chini dol logisong borok 17 ta bachamani 17 ta zero. 17 ta zero nwng khlaikha. Nini prarthi, nirdol prarthi norok jodi bachariya hwnkhe IPFT wngliya hwnphano pasta to jiti khamo bwla. Othocho IPFT sorol sada sida bororok jotto IPFT ni vote je jaga BJP bachakha, borok khe BJP no ri rikha, BJP no jitri rwkha. Yang IPFT je bachaman jaga khe borokno taisa nirdol prarthi riwi IPFT no hari rikha. Wngya hwnkhe tini Motha sorkar ni poriborte ADC o BJP IPFT sorkar wngkhamon. Obono bokhorogo narwgwi etake mathai rekhe chwng IPFT dol taklai jodi kebo bai jot wngnani nangkha hwnkhe chini ei shorto tona nangnai, chwng jodi vote bachama jaga nini nirdol prarthi ba bachano nwng bai jot wngmani pore bo jodi chini oro taisa jodi nirdol prarthi rijak kha hwnkhe chwng ki nwng bai jot wngnai de wngya? Ei jot gothon phuru bibhinno dhoroner je past ni je obhiggota no chinta bhabna khlaiwi bwskango chwng jot wngnai, je karone ang chwng jot ni patta tabuk phatsa khulokya ni karon no obo chwng bohut dukhu mankha. Tarpore arekti kotha ajke bolte badhyo hoy je BJP prarthi IPFT voter kollane IPFT vote peye bortomane 10 jon MDC royechen, আজ পর্যন্ত প্রায় 5 বছর হয়ে গেছে IPFT দলের সাথে একটা বিষয় নিয়ে তারা আলোচনা করেনি। Ani IPFT ni vote nawi nwng 10 jon MDC wngkha. Tini swk jora IPFT ni General Secretary ba President bai bo kok thaisa sapaiya ko ADC ni matter o obo hai bisoyo chwng alochona khlai aguna da agogya. Ei 10 jon MDC jara IPFT ni vote nawi kok thaisa jukti swngpaiya ba nono sini yangwi achugwi tongnairok bwskangni election o borokno sokto jobab rijaknai, bo tai waisa jodi prarthi hwnkhe abo pakka. Tar mane swrai swrai sana muchungo 2021 o norok BJP ni vote maya. Nwng bai jot wngwi tongwi se nwng khe ani vote tlangwi thango, nwng khe ano vote riya. 2026 ni election o obo haino jodi wngnai jat hwnkha hwnkhe ang nwng bai jot wngwi bo kuno labh kwrwi, jot wngwi bo labh kwrwi.